jing mơ̆ng plơi dih. Pơ anai yua ƀu hmâo mơnuih tang jing kâo pơkra ha čô kâo, kâo tang ha čô kâo 10 boh. Yua ƀu hmâo mơnuih. Kâo pơmĭn mă tơpă, kâo dưi hmâo teh. Kâo pơkra mă. Samơ̆ hmâo mơ̆n ƀing mơnuih pơkŏn tong hơgơr. Ñu tong hơgơr tơm. Ƀing anŭn, čeng prong ƀơi tong. Čeng prong, arăng iâu čeng anŭn. Ha grup čeng anŭn, ƀing mơnuih pơkŏn soh, kâo tang čing anŭn. Kâo tang čing anŭn 10 boh. Kâo ƀuh mơ̆n. Samơ̆ tang anŭn ñu djơ̆ mơ̆n, boh pơhiăp ñu ƀu hiam, ƀu mơak, mơsĕ arăng tang ha boh. Ta tang ha boh ñu hmâo dơ̆k ngăn ñu ñi mơak. Anŭn nă. Laih dơ̆ng phrâo anai mơ̆n thŭn anai kâo ƀuh amăng Facebook, laih kâo hmư̆ hing nă jing tổ chức ñu iâu Montagnard Association of North Carolina. Jing ñu mơi ih kiăng